Rí Domhnaigh tarla cabhair chum is tógan ón bpéin mim. Rí Luain ghil bíse buan liom is nálaigh uaitse féin mim. Rí na Máirte ach rí na Páirte den díon na Luain tSléibhe ghom. Rí Céadaoine ná fulaing ngéibhinn mé cé fada chomhghin féin mim. Rí Déardaoine mar bpéin díonadh lí réabam. Rí na híine ná cinnig cuine mágrág níor buam. Rí an tarann go síríochanim mé thuair tar achran chuirthan. Féin de harman tréiríocht an nafirin suas go páras nefam. A bhain rion go bhain rion halbhar a bhain rion hallis na gréinam. Ní héan tebhras atá bhaim Máirte ach leis gachar mo féinam. Na slúite barba bhí gháil sam, sa rongim chaláram tréifsem. Céir cogadh ortha mar chora cosanta is tuair ón gcoradh ón tSléibhe mim. A bhain rion nálinn go bhfuil na grásta hart ó Luain go hard agus gléim hart. Os tá sam áthir an linibh go rábhair déag don fáist ar séram. Is é se láithach am an gátair, is mé an cáir de taobhlam. Ó tarim láthir cabhairigh lábhlam, snáling an bhás mé récham. A bhain éhríde go bhfuil a láir slíchún, ó tar Domhnaigh do méreacht. San necíd chuifíoch a táir mo go rimse, nálaigh im chroí in ghaigim. Ó péir dám díomadh se táir mo hísem, tóg se ríis mo chréachtam. Slacúna bhíse go dúrtha drim leis an bacad ó chlí na cétam. Ní léon dochtúir dá raibh im hímpáil dá bhéad an líocht léadar. Nach bhaithí sínte le plán a dóise dá déach in saidan na ghéirdem. Ní bhaithad chuithe de cheáin ó ríordáin, mé chur i díos Luain é chur. Ná nglacach bíag mé nálaige intine, ní thuairteach a ní hol séir mé.